Üks nõukogude ajast kaasa saadud hirm on, et Eesti rändepoliitikat võib kontrollima ja määrama hakata keegi teine kuskilt kaugelt, olgu siis Brüsselist, Genfist või mujalt. Kui palju paneb Eesti rändepoliitikas paika näiteks Euroopa Liit või ÜRO? Rahvusvahelises õiguses on kokku lepitud, et rändepoliitika kujundamine on riikide suveräänne õigus. Nii et ükski direktiiv või määrus ei pane paika, keda Eesti peab siia näiteks tööle või õppima lubama. Küll on aga kokku lepitud mõned raamkriteeriumid, näiteks, et riigid peavad võimaldama pererännet või et üliõpilastel võiks olla õigus jääda mõneks kuuks pärast õpingute lõppu sihtriiki tööd otsima. Või et pikaajalistel elanikel peab olema õigus taotleda ka pikaajalise elaniku elamisluba. Seda, mis tingimustel, otsustab iga riik suuresti ise. Lisaks on Euroopa Liidul mitmeid ühiseid algatusi, mis puudutavad näiteks välispiiri valvamist või ebaseaduslikult riigis viibivate inimeste väljasaatmist. Kuid ka siin on riikide osalus pigem vabatahtlik. Üks valdkondi, mis on rahvusvaheliselt üsna siduvalt reguleeritud, on varjupaigapoliitika. Eesti ratifitseeris ÜRO pagulaskonventsiooni 1997. aastal ja määratleb lähtuvalt sellest, kellel on õigus pagulase staatust saada ja võimaldab pagulastel Eestis töötada, õppida ning vajadusel saada samaväärsetel alustel teiste elanikega ka sotsiaaltuge. Lisaks on Euroopa Liit kokku leppinud, et varjupaigapoliitikat korraldatakse koos. Kokku on lepitud sarnastes varjupaigataotluste vastuvõtmise ja menetlemise tingimustes. Näiteks, et põgenik saab varjupaika taotleda vaid ühest liikmesriigist. Et maailmas sundrände probleemid pigem süvenevad, on ÜRO algatanud ka uue arutelu rändehalduse ja rändajate staatuse üle, ÜRO ränderaamistiku ning ÜRO pagulasraamistiku alusel. Sisuliselt on need 2 dokumenti soovitustega, mida maailma riigid saaksid kollektiivselt teha selleks, et vähendada ebaseaduslikku ja sundrännet. Midagi siduvat need aga liitunud riikidele kaasa ei too.